Bon appetit! Estonian food fair. No mis tunne on vaadata sellele üritusele see, et ülevalt alla olles telgitagusega kursis ja olles siis teadlik, mida te ootasite seda üritust korraldades? Ütlen siis niimoodi, et tunne on väga uhke. Hetkel on ju päris mitu tundi messi juba olnud, tunne läheb järjest rõõmsamaks, sest et sa ei tea ju mitte kunagi ette, et kuidas hakkab minema, et kas ilm peab, kas inimesed tulevad, kas eksponendid on rahul, kas tõuseb ootamatult tuul. Praegu hetkel võib öelda, et meeleolu on ülev, tundub, et inimesed on õnnelikud, sest et kui on hästi toidetud, hästi joodetud inimesed, siis nad ongi alati ju õnnelikud ja head sööki ja jooki on meil siin üle mõistuse rohkelt. Täna ja selles saates saame me rääkida ikkagi sellest sündmusest, mis on esimest korda Eesti ajaloos. Ma isegi ei kahel selles, et see sündmus iseenesest kindlasti kujuneb ägendaks sellepärast, et kui on nii palju ägedaid inimesi pannud oma mõtted kokku ja seda väga-väga südames tahavad teha, siis ei saa halb asi kokku tulla. Tahad sa tervitada kedagi koduseid võibolla, kes siin pole nende viimaste kuude jooksul väga palju ehk näinud, et nüüd on see võimalus öelda oma lähedastele paar sõna. Tervitan oma kolleege ja siis pereliikmeid. Tulen varsti teie juurde tagasi. Aga enne veel, kui ta koju tuleb, siis tulge teie sööma!